Raddhin mon mowana kèng marosakan kaluwargana orèng. Mapan mon bibirra kèng èsadhiyâ'aghi ka bibir lakèna orèng bânnè lakèna dhibi'. Lembu' mon bâdâna kèng mellè. Mellè è ka kasor lakèna orèng bânnè ka kasor lakèna dhibi'. Ambuwi. Mon terro èsapora'a bân Allah. Kèng ghulâ matora, wahai kè'-lakè' sè bâdâ neng Kalibaru Manis. Mon la ètemmo binèna empèyan nga' ghânèka, napa polè sampè' apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa'a. Jhâ' acarok, pèsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sabdhina molja'aghi para habaib, para masyayikh, para alim, para ulama. Sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Wabil khusus pengasuh musholla Nurul Ulum, nèka, Kiai Ansori, beserta majelis keluarga, Kiai Syamsul Arifin, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Du'aaghi malar moghâ beliau-beliau senantiasa diberikan kesehatan, èparèngè lanjhâng omor, bân malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa alèran barokana. Yang terhormat teman-teman panitia, GPS. Alhamdulillah. Namanya capo' GPS ini ta' nèng buru. Gerakan Generasi Peduli Sesama. Sebagai motor penyelenggara panitia samangkèn ka'dinto. Yang kami hormati para pejabat, utamanya kepala desa beserta aparatur, hadir juga Bapak Sekdes, binabi hadir Babinsa, Babinkamtibmas, sè molja jhughân sadhâjâ rombongan majelis sholawat, ponapa? Hah? Hikmatur Rahmah, sè molaè ghellâ' ampon maos sholawat Nabi bân madaih nabawiyah, malar moghâ nambâ'na barokah. Sadhâjâ masyarakat, lakè', binè', sè akompol sregghep, bhâghus sè bâdâ è adâ' maupun sè bâdâ è budi, sè peddhâng maupun sè ta' peddhâng, malar moghâ padâ ollè rahmatta Allah. Malam ini oleh Allah kita dipertemukan dalam satu suasana sejuk, sehat, dan semoga terus sehat. Malam ini kita dipertemukan dalam satu acara yang mungkin kalau bulannya sudah lewat. Tapè alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan ghi' pagghun lebur mabâdâ acara molodhân, èngghi. Malar moghâ tettebbhâ cinta ka Ghustè Kanjeng Rasul. Ghulâ mon enga' masalah cinta, ghâllu ra ghâllu. Ghulâ mon enga' ka masalah cinta, ternyata cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi itu bukan hanya menyelamatkan kita di akhirat, tapi juga menyelamatkan kita di dunia. Konon katanya, rèng bâdâ ta' kajâpo'. Bukan iki. Konon katanya, ada ulama terdahulu menyatakan orang yang hatinya ada cinta kepada Nabi sangat kuat akan diselamatkan dari panasnya api di dunia dan akhirat. Ko. Ghulâ sejak bâdâ nèng tampilan nèng TikTok bâdâ kèyaè èkennèng mowan aku. Ghulâ mon bâdâ rèng aberri' aèng, berri' napa, pagghun bâk majâu. Anapa? Ta' nyambi salènan. Pon, lanjut, ghi. Konon katanya ada ulama terdahulu yang menjelaskan bahwa orang yang cinta kepada Rasulullah itu akan diselamatkan dari panasnya api mulai nèng dunia sampai akhirat. Ada beberapa cerita. Dan itu kalau memang benar adanya, berarti ghulâ bân sampèyan patut berbahagia, berarti cinta kepada Nabi ka'dinto masalamet dari musibah. Amin. Masalamet dari musibah. Kenapa? Karena kaulâ bân panjhennengngan nalèkana bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul, cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto berarti ada hubungan emosional yang kuat kepada Nabi Muhammad. Kalau punya hubungan emosional yang kuat kepada Nabi Muhammad, maka tentunya kita mendapat perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, kok bisa dapat perhatian khusus? Ya, karena kekasih Allah adalah Nabi Muhammad. Ini kan? Diberinya contoh bân ghulâ ta' osa wet-ruwet, ya. Pejabat itu biasanya kalau ingin naik pangkat, biasanya, maaf, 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 yang didekati itu bukan atasannya, tapi istri atasannya. Ya, bukan bânnè pacarèn. Bânnè pacarèn jhân toron. Yang didekati adalah istri atasannya. Diberi oleh-oleh. Pokokna lagu bhâghus, ro. Nis mamanis, ka Bu Ajji, ro. Pemilik perusahaan rokok, Pak Ajji. Jadi, è dâpor èbersè'è. Pokok kenapa sih bagian berhubungan bân Bu Ajji diperhatikan. Akhirnya Bu Ajji usul ka sè lakè', "Arowa paongghâ ra ghâjina, lo. Arowa mon ta' èpaongghâ ghâjina, dinah engko' sè maongghâ'â." Adi-budina bâ ngoca' sè lakè', "La, la, la, jhâ' ro'-noro' bâcaan ko'. Tèmbhâng èongghâi." Jadi, kalau ada orang menyatakan, kenapa cinta kepada Rasulullah itu satu paket dengan cinta kepada Allah? Sampai Allah jelas dalam Al-Quran, tegas dalam Al-Quran, berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Dhâddhi, dhâbuna Allah, "Kabâlâ Muhammad, ka rèng-orèng jârèya, bâ'na mon kèng cinta ka Allah, mara toro' engko'." Ma' pas satu paket. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, satu paket. Ati'ullah wa ati'ur Rasul, satu paket. Sampai namanya satu paket. Bilamana ada la ilaha illallah Berarti resikonya kita harus bisa menerima Muhammadur Rasulullah. Sehingga dalam Al-Quran disebutkan, "Aku tinggikan namamu Muhammad, wa rafa'na laka dzikrak." Namamu, sebutanmu, aku tinggikan. Kata ulama dalam tafsir adalah setiap ada nama Allah, pasti di situ bergandengan dengan nama Nabi Muhammad. Setiap ada Nabi Muhammad, seringkali bergandengan dengan nama Allah. Maka ketika Nabi Adam alaihissalatu wassalam meminta maaf kepada Allah, menyebut Nabi Muhammad, bihaqqi Muhammad, maka Allah bertanya, "Di mana kamu tahu ada orang bernama Muhammad?" "Saya melihat nèng è tiyangnga arsy ka'dinto, è pampang arsy bâdâ tolèsan, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Abdhina pas yakin, tidak mungkin bersandingan dengan namamu kecuali adalah orang yang luar biasa." Sampè' Allah pas adhâbu, "Iyâ bhender. Laulahu ma khalaqtuka. Andaikan bukan karena dia, aku tidak akan pernah menciptakan kamu, Adam." Adâ', Pak. Mangkana Nabi Muhammad menjelaskan, "Ana abul arwah, wa Adam abul asybah." Saya ini sesepuhnya para ruh-ruh. Sedangkan Adam itu adalah sesepuhnya jiwa, fisik. Dhâddhi, kaulâ nèka andi' duwâ' bân sampèyan nèka, bhuju'. Abun, bhuju', eppa', eppa'na erroh panèka, abana panèka Nabi Muhammad, eppa'na bhâdhân nèka abana adalah Nabi Adam. Dhâddhi, mon sampèyan terros sehat terros, jhâ' kaloppaè Fatihah sè duwâ'ân ka Nabi Muhammad sareng ka Nabi Adam. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan ta' èangghep asokkor ka Allah mon ta' abâ' asakalangkong dâ' ka pasèra sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat ka abâ'. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak bersyukur, berterima kasih kepada manusia, berarti dia tidak bersyukur kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Mulai paham sampèyan ampon dari pendahuluan nèka paham? Apana? Iyâ, pokokna dâ' iyâ. Mon temmo dhâggi'. Bi' ghulâ bherri' hantaran-hantaran. Marèn pembahasanna marèna. Mangkèn hantaran-hantaran. Ghâbây pendahuluan ghâllu. Malè sampèyan nèka jhâ' sakèng ajhâlân tao arah gitu loh. Tao arah. Jhâ' tanya Google Map sampèyan. Mon tanya Google Map sampai ke kuburan kadhâng. Kenapa tanya ka Google Map itu pasti, oh, ta' la songay, kuburan. Karena maunya Google Map itu mencari arah terdekat. Ternyata ro kuburan ini ta' nyaman. Mon tatemmo bân kuburan, mon tatemmo bân songay. Jhâ' sakèng ngangghuy jalur sè biyasa, nang-tennang. Mangkana at-ta'anni minallah. Tai-santai ini lakona Allah. Ru-kaburu lakona sètan. Kèng nèka tidak berlaku umum. Mon berlaku umum, budhu. Dhâddhi polana andi' dalil, "At-ta'anni minallah, wal ajala minasy syaitan." Tai-santai dari Allah, ru-kaburu dari sètan. Ini ndak berlaku umum, loh. Nèka bâdâ orèng naghi otang ka rèng Kalibaru, rè. Kalibaru Manis, sih. Bâdâ orèng naghi otang ka rèng Kalibaru Manis, pas ngoca', "Jhâ' ru-kaburu. Ru-kaburu rè lakona sètan." Ndak berlaku itu. Nyerra otang nèko kodhu kaburu. Makè ghi' ta' dâpa' bâktona majâr. Ollè, ghâgâ'. Ghâgâ', èpatabâri polè sampèyan. Ghi' ta' dâpa' majâr 2 bulân, ternyata sabulân lè bâjâr, "Ya, Mbak, ko' la andi' pèssè." Pangoca', "Ta' otanga polè, bân, Dhi'." Apa? Tepat waktu. Sadhâjâ ngoca' otang 2 bulân majâr 2 taon. Mata arè dâlla para' compedda polè. Ghi' ta' majâr. Sala saktèyan bân Ma' Lampir. La temmo èlang, jâ. Sè lucu mangkèn nèka mon orèng maotang pèssè, sè maotang tako' ka sè andi' otang. Bâdâ orèng mènta duwâ ka ghulâ, nyo'on duwâna, Kè. Duwâ napa? Naghi otang tako'. Bâh, ma' bâdâ orèng naghi otang tako' ka sè ètaghi. Bâjâna sè ètaghi tako' ka sè naghi. Berarti sekarang ini zaman terbalik, duh, Pak. Jalan terbalik. Semua itu sering terbalik-balik. Contoh, apakah ada di Kalibaru Manis orang tua sudah takut sama anaknya? Ada? Sakalangkong. Apakah ada sekarang murid-murid itu sudah berani sama gurunya? Apa ada seorang suami diatur kehidupannya oleh istrinya? Apa ada di Kalibaru Manis ini seorang istri yang mengatur suaminya? Ketika saya mendengar jawaban itu, ternyata jawabannya mayoritas. Atau bisa semuanya. Ma' ngètèk kok. Ma' pocor kok ta' ollè rèng dinna'. Wah. Matè ngodâ ngara. Aduh. Allah, alhamdulillah. Lonca' ka Madhurâ. Wah, ollè rèng dinna' jâ, iyâ jelas. Apakah ada istri yang mengatur suaminya? Ajâwâb kabbhi binè'an. Banyak. Oh, ya Allah, alhamdulillah. Selamat, selamat, Abah. Yes. Lanjut. Wanita itu dicipta dari tulang, tapi tulangnya namanya tulang rusuk, bukan tulang kepala dan bukan tulang kaki. Kenapa wanita itu diciptakan dari tulang rusuk yang kiri? Tulang rusuk kiri itu dekat dengan lengan, artinya wanita harus selalu dilindungi. Tulang rusuk yang kiri itu dekat dengan hati, artinya wanita harus disayangi. Tapi wanita tidak dicipta dari tulang kaki, artinya apa? Hak-haknya tidak boleh diinjak-injak. Tapi ingat, wanita tidak dicipta dari tulang kepala, artinya wanita tidak boleh menentukan nasib dan memimpin suaminya. Kassa' mon molè la. Mon la pegghel. Jadi wanita itu penyeimbang loh, Bu. Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Laki-laki juga separuh jiwa wanita, tapi penyeimbang, bagian dari tubuh laki-laki. Artèna napa? Jhâ' nyol-manganyol, ro. Jhâ' dâ'-mangadâ', ro, jhâ' tas-mangatas, rowa. Ya, è dinna', ya. Jhâ' sampèyan panèka pajhât lè kabbhi dâ' iyâ, rowa. Artèna apa? Diajak bermitra, bekerja sama, kan begitu, kan? Bânnè sampèyan pas mimpin, bân dissa, bân dissa. Aduh. Ruwet, ruwet, ruwet. Mangkana wanita itu kan, ada wanita itu pencipta suasana. Ada wanita namanya wanita singgasana. Ada wanita namanya wanita penyebab bencana. Ada wanita itu wanita pencipta suasana. Apapun yang terjadi kepada suaminya, diciptakan suasana yang membahagiakan. Mandhâr sampèyan termasuk nèka. Duh, adâ' ta' patè rammè. Pèssèna karè sakonè', sè lakè' entar ka alas, entar ka sabâ. Sè binè' pas ngoca', "Wa' ko' nèser tang lakè, wa' lesso." Alo-pello berangkat ka sabâ, kèng pèssè ya' karè sakonè', ko' sè mellèya dhâghing ta' cokop. Èkabelli bahan, bahan panèka bisa èkaghâbây masakan cem-macem. Cerdas rèng binè' nèka, kabelli tempe, Pak. Tempe bisa èkaghâbây cem-macem, bâdâ sè ghuring, bâdâ sè towap, tempe penyet. Bâdâ tempe sè akalambhiyân teppong. Betul? Bâdâ tempe sè èkellap patè, molè sè lakè' tempe kabbhi. Jhân sè lakè', alhamdulillah, mennuna, Lè', cè' bânnya'an. Tempe kabbhi. Sè laèn mellè horden pan-mapan. Abâ' ta' andi' pèssè, èpatoronè sassa. Èpamapan, èparo'om. Bâuna jhân anyar. Dhin laèn hordenna anyar, dhin dhibi'in bâuna anyar. Dhin laèn korsè pan-mapan abâ-obâ, dhin dhibi'in èbersè'èn, èbersè'èn, adhebbhâ èpaanyar. Sè asal dhep ka lao' apa ka dhâjâ? Sè pentèng padâ anyar. Wanita pencipta suasana. Bâdâ wanita singgasana, ro-nyoro malolo. Bâdâ? Sip. Ro-nyoro. Nunjuk ini, nunjuk itu, nunjuk ini, nyuruh itu, nyuruh anu, jhân sè lakè'. Tompes mon dhâsar itu, Jong. Mènta nèka, mènta nèka, kèng ghulâ berri'na ka sampèyan, Ka'. Ta' langkong nyo'on sapora, wahai bapak-bapak, dengarkan secara seksama. Speaker jhâ' odi'i, ampo aganggu. Sapa ngodi' speaker? Sapa? Din apa, Ro? Ma' speaker amonyè dhibi'. Abhukul, Bu. Pa', orèng binè' nè neng-sennengnga mellè napa? Emmas, ghi? Sè padâ berarti. Ta' bârâ', ta' tèmor, ta' dhâjâ, ta' lao', orèng binè' nè neng-sennengnga mellè. Mangkana ghu'-lagghu' jhân mon maso' sowarghâ èberri' hiasan. Cong, laser, na', jhâ' anu ka matana engko', na'. Anu ka matana eppa'na jârèya. Ma' payodiyaghi ka engko', Cong. Huh, la. Ma' ta' èjâgâ, Bu. Huh, la. Èjhuwâli laser, pas ècoba ka kèyaè. Jhâ' mon na'-kana' sè tèla pappa'an ta' kaya engko'. Matan kèyaèna laser. Ara jhâ' bâdâ embu' nè pèngghir. Laser polè marèn ghulur bengko. Wes, para rabu. Mon rèng binè' nèka pur-leburna mellè emmas. Bi' ghulâ sampèyan èberri'na sango. Diam itu adalah emas. Jadi, mon binèna sampèyan mènta emmas, sampèyan diam. Jhâ' dhâbbi-dhâbbi. Mon la ta' andi', apana sè juwâl? Èngghi, kan? Sip. La nemmo sango. Bâdâ wanita penyebab bencana. Apa? Din maraddhin kèng bânnè kaangghuy lakèna, din maraddhin kaangghuy kalakèna orèng. Alo' sello' amas-emmas bânnè kaangghuy masenneng lakèna, tapè alo' sello' amas-emmas kèng terro masennengnga lakèna orèng. Raddhin mon mowana kèng marosakan kaluwargana orèng. Mapan mon bibirra kèng èsadhiyâ'aghi ka bibir lakèna orèng bânnè lakèna dhibi'. Lembu' mon bhâdhânna kèng mellè èkakasor lakèna orèng bânnè èkakasor lakèna dhibi'. Ambu, è. Mon terro èsapora'a bân Allah. Kèng ghulâ matora, wahai kè'-lakè' sè bâdâ neng Kalibaru Manis. Mon la ètemmo binèna sampèyan nga' ghânèka, napa polè sampè' apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa'a. Jhâ' acarok, pèsa. Pèsa. Mon apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa. Ma' ngobur rèng binè' kadhâ' ghânèka, mbè. Nyarè bânnya'. Jhâ' dus-nodus sampèyan. Sampèyan padâ lakè'an bân ghulâ. Jhâ' kennèng co-koco. Penyebab bencana gini. Bener? Mana harga diri kita? Wanita yang perlu dibela itu bilamana dirayu tidak mau, Pak. Wanita yang perlu dibela itu bila mana dirayu orang, tapi dia tidak mau menghindar, tapi dipaksa. Ayo, patao ka lalakè'na ghulâ bân sampèyan. Lat-silat roma yu pakalowar. Ma' ayu pakalowar. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Kèng mon sè binè'na sampèyan endâ'. Èkapolong tèdung endâ'. Bahkan bukan hanya sekali dua kali. Jhâ' obu, kè. Jhâ' obu. Jhâ' du-nodu sampèyan. Sampèyan bânnè rèng binè', rèng lakè', kodhu tegghes sampèyan. Iyâ, mon èbâlâi tandhâ. Iyâ, dinah la obu. Molaè dâ' karèn rèng lakè' laèn. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sampèyan mah ngoca', "Ma' bhântar rèya Kè Musleh?" Iyâ, kèng tang jolo èbâdâi. Jhâ' tadâ' rèng apor-lapor napa ka kaulâ. Adâ' kaulâ èlaporè nèka sènga' singgung nèka, singgung nèka, singgung nèka. Tidak ada. Wallahi tidak ada. Kèng bâ jolo ngoca' nèka. Kèng berarti kèng bâdâ mon dâ'. Oke. Iyâ, la dinah, ma' ngonjhâng, yu. Maaf loh, Pak. Lahirnya Nabi ini untuk memperbaiki keadaan. Yang asal tidak baik menjadi baik. Maka Maulid Nabi hari ini kita berharap ada perbaikan. Sè ghus ta' bhâghus, dhâddhi bhâghus. Iyâ, mon sè ta' bhâghus, bhâghus ta' bhâghus. Ma' mabâdâ pangajiân, rogi biaya. Pangoca', "Oh, kèyaè rè gung-singgungan." Mabâdâ pangajiân gung-singgungan. Pangajiân nè mateppa' nèka kaulâ mator sè loros, betul? Dhâggi' parkara bâdâ sè tersinggung, iyâ ma' alako. Padâ bân spiritus karowa. Èsèram, sèram, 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 sèram. Iyâ mon teppa' ka kolè' sè nyaman, cellep ser-kelesserran. Teppa' ka kolè' sè lokka, nyo'-nyo'. Dhâggi' pas ma' ngoca', pola kèng Kè Ansori laporan, adâ' dâ' pon laporan. Kèng la bânta dhibi'. Karena saya melihat keadaan seperti ini sangat banyak saat ini, betul? Apa kata Nabi? "Saya'ti 'alan nasi zamanun," akan datang suatu masa kepada seseorang. Akan datang pada manusia satu zaman. Apa zaman di situ? "Halakur rajuli 'ala yadi zaujatihi." Rusaknya seorang laki-laki itu di tangan istrinya. "Wa abawaihi," di tangan kedua orang tuanya. "Wa waladihi," di tangan anaknya. Kenapa? "Yu'ayyirunahu bil faqri." Mereka itu, ya laki-lakinya itu dicaci maki gara-gara miskin, dibanding-bandingkan dengan suami orang, dibanding-bandingkan dengan orang laki-laki lain. Kan bânnya' nga' nèka mangkèn. Mon masalah rejekkè la bâdâ tandhingan bi'-dhibi' sèbâng, yu. Ta' bisa, kan? Kita ini hidup seperti saat ini bukan oleh rencana kita, tapi yang lepas dari Allah. Èngghi. Adâ' lèlot la. Lesso makè ngèdingngaghi pidato. Anapa? Iyâ teppa' ka kalakowanna ro nyo'-nyo' kakabbhi. Èpènthong tolompon atèna. Èpènthong anona. Betul? Kèng sènga' ta' langkong nyo'on sapora. Kèng ghulâ bâdâ sè èkabâlâ'â polè. Ghellem? Jhâ' ghel-pegghel. Kèng rèng binè' ghânèka ta' kèra ghâyu, ta' kèra terjadi mon rèng binè' jârèya ta' èladhinè bân sè lakè'. Jâ' la dhâ-padâ dhâ' iyâ rowa, ra. Maka jhâ' sè akopa'. Jâ' la dhâ-padâ, mon ta' dhâ-padâ, iyâ ta' kèra dhâddhi. Wah, ghântengnga bâriyâ dhâ' iyâ. Mon sè lakè' tadâ'. Iyâ, mon èladhinè, ya wassalam. Enjâ' na'-kana' pondhuk, arè kèng ollèna musyarakah èko. Noro' wazan tafa'ala, ro. Kalimat kan iyâ kan, noro' wazan tafa'ala kan. Kan èngghi, enga' tawasau itu kan musyarakah berarti saling, saling. Berarti mon saling padâ aktif. Èrayu, ghellem. Arayu, èrayu, arayu. Gayung bersama. Iyâ dhâddhi. Alhamdulillah, sèpa dina torot. Kalane sakonè' jhâ' ghulâ lagghu' dhing Kalibaru kèya. Ta' molè jhâ' kodi Kalibaru Manis rèya. Lagghuna ghi, pagi ghi. Bâdâ dhuhur Kalibaru Manis molè. Enten tennang. Èkala nyè'-ènyè' bahan, pakun orèng mo tatemmo polè. Setiap bab perselingkuhan deh. Ana' apa ghulâ ma' nerrangaghi ka'nèka? Musholla Nurul Ulum ingin mendidik anak-anak kita itu menjadi orang baik. Tidak mungkin baik kalau kedua orang tuanya tidak baik dan tidak stabil. Sehebat-hebatnya Kiai, Kiai Ansori, sè morok, sè atapa, sè ngajhiyaghi santrèna, kèng mon eppa' bân embu'na ghi' ta' bhâghus, ta' kèra ollè ponapa Kiai Ansori. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj? Bagaimana bayang-bayang itu bisa lurus kalau memang pohon yang menyebabkan bayang-bayang itu bengkok? Adâ' la. Ollè bârâmpa mennit ma' cora' la matèya kabbhi. Hah? Ollè satengnga jam. La cora' la seksek kabbhi. Hei, kata Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hei, orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian semua, wa ahlikum, dan keluarga kalian semua. Jagalah diri, nara, pada api neraka. Di situ ayatnya pakai tartib, anfusakum, baru wa ahlikum. Jhâ' mèkkèrè keluarga, mon abâ' dhibi' ta' toman ajâgâ. Kenapa? Karena apapun kita bisa diikuti orang bila mana kita memberikan contoh. Mon ta' aberri' conto, la makè dâlâ ngarbus sè nyoro, ta' kèra ètoro'. Waquduhan nasu wal hijarah. Prodipna apoy naraka nèka bahan bakarnya apa? Manossa. Aduh. Aduh. Bânnè kaju alas, è. Bânnè kaju alas, è. Manossa. Dhâddhi LPG. Dhâddhi gas. Aduh, ma' marengngis, yâ. Wal hijarah, dan batu-batu. Duh, ngètèk, ngètèk. Dâr ta' maso' naraka. Dâr maso' sowarghâ. Yâ, ambuwi. San sè ghellâ' ro. Ambuwi. Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Èpakoma' bi' ghulâ, èterrangaghi tong-tong. Sè ajâgâ malaèkat nèka, maaf, sè ajâgâ naraka. Malaikat yang tidak kenal ampun, keras, kasar, tegas. Jhâ' sogo', Bhing. Ta' tao ka pèssè, jhâ'. Ta' tao. Ta' andi' napso, è, ta' andi' napso. Nèka mon pas èberri' napso, paghun empèyan sè nyogo' rèng Madhurâ'ân. Apa sè ta' terkenal? Sesuatu yang tidak bisa ècapo' bisa. Wala, wala. Ma' dhâddhi rèng Madhurâ sè ta' endâ' ka pèssè, jhâ' rèng Mekka dhujân. Masa nèka, ghulâ pernah andi' jemaah akemmè Masjidil Haram. Akemmè. Akemmè. La towa ghâllu akemmè. Adhu, nabuy. Akhirnya ghulâ anu, manggil cleaning service. Ahmad Ali. Pangoca', "Eh, apa ya?" "Wah, akemmè, Mat." Pangoca'. "Muskilah, ada muskilah." Iyâ, makè muskilah, Mat, jhâ' mending ko' sè akemmè, can ghulâ. Arè tang jemaah, Mat. "Inta mas'ul, inta ro'is." "Nah, ana mas'ul, ana ro'is." Dâremma ma' èpakemmè. Iyâ, paètalè'na dâ' iyâ, Mat. Iyâ, akemmè dhibi'. Masa engko' makè pemimpin, makè sè mimpin ko' dhâddhi mutawwif can ghulâ. Sè abimbing ibadah. Masa' tèla ngurus bân mè-kemmèn jârèya, Mat? Wah, ghulâ. Inta mas'ul, inta mas'ul. Wah, ngonya, wah, kabbhi bâdâ la, toro' bi' ghulâ. Adu, jhâ' abâ sarong ghighir sanggup du'a bi' ghulâ. Coba sarong ghighir, engko' ta' patè tao Arab. Yamini jârèya. Mon jhâ' sakèng ghighir ngoca' ca' Madhurâ, labân ghulâ. Jhâ' ngoca' Arab. Akhèrra ngamok, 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 ngamok. Ngènga' ghulâ. Ènga' ka adat è compo' ghulâ. Apa kalowar bi' ghulâ? 100 riyal. Kan 450.000 100 riyal, kan. Langsung, "Ahmad, hadza." Bi' ghulâ. Pas ngoca'. Iyâ, iyâ. Pas ngoca', "Istanni shuwayya." Dântè' sakejjhâ' aghi'. Adâ' bâca bâ' 100 riyal. "Istanni shuwayya." Ghellâ' ghi' tadâ' 100 riyal la. Wo, kabbhi, wo. Pas ngoca', "Masjid, masjid." Èko mon la. Iyâ, sapa sè ta' tao, Mat, kabbhi ghulâ. Masjid, ya, istanni. Wah, wah, kabbhi bâdâ, kabbhi bâdâ. Arèya bhârâng soccè. Arèya coma èkemmè'è, mon èkemmè' wa' dissa. Pas ngoca' kabbhi bâdâ. Aro dissa wa' toilet, wa' dissa. Wa' ro hammam, dissa wa' hammam. Ma' pa kemmè' la. Jhâ' kan ta' tao jhâ' kemmè', Mat, kabbhi. Kalau di pèssè bi' ghulâ 100 riyal. Istanni shuwayya. Bânnè sanèka. Istanni shuwayya. Dântè' sakejjhâ'. Dântè' ghellâ', adâ' wah nyambi aèng. Nyambi pel-pelan. Iyâ, coba 100. Istanni shuwayya. Oh, berarti mon coba pèssè rè lelot, billahi lelot. Sapa mon coba, ha? Sampè' bâdâ istilah al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus. Hah? Betul? Mon coba pèssè rè, Allah. Sar Makassar, lemmes. Pèlèyanna obâ coba pèssè. Abidhu. Sè loros rowa dâ' iyâ. Coba angèn ribut, Pak. Mon teppa' ka sè ta' ghenna, pas èkala' kabbhi. Dâri calon pampa èkala' kabbhi. Ma' èkala' kabbhi. Sè kemma sè jâ'-rajâ'ân. Bâdâ, kan? Ma' kabbhi bâdâ dinna'. Nerrangaghi bab perselingkuhan. Kabbhi bâdâ, ya, bab nga' rèya kabbhi. Iyâ, alhamdulillah. Berarti engko' apidato rè bânnè hoak, yo. Asli berarti, ya. Bânnè sin sakana, ghusot asli. Loh, Yai, sekarang Maulid Nabi, Yai. Sapa sè ta' tao? Jhâ' buat acara cè' rajâna. Loh, sampèyan kok nerangkan ini? Lah, ini loh yang, ini adalah yang dititipkan oleh Nabi Muhammad untuk disampaikan. Nga' nèka nè soro pateppa' sareng Nabi Muhammad. Mangkana kaulâ pidato bab-bab nga' nèka. Artinya apa? Dari momentum Maulid Nabi akan memperbaiki keadaan, gitu loh. Iyâ, mon kaulâ bâ' bahas sejarah, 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 sejarah nga' nèka, nga' nèka. Mèyan ta' ghuna dânga sedekah pon. Iyâ, apalagi ta' iyâ, apalagi. Ujian ndak ujianna. Hah? Sampèyan ma' ngoca', apa dhâbuna Ki Musleh? Tao apa'an ghellâ' la. Èko. Lah mon nga' nèka, jhâ' rèng sesuai bân lakona, langsung, Pak, semangat. Dhâggi' mon sala molè ka roma. Rabu Ki Musleh, iyâ. Apa'an sè terrangaghi? Duh, ècapo' kabbhi, haram ècapo' kabbhi, Pak. Aro sabâgiyân ghu selingkuh ècapo' kèyaè. Sabâgiyân anuan anu ro ngala'an pèssè nèng patèngghiyân, capo' kèyaè. Nèng bupati anu capo', pokoè capo' kabbhi mon Ki Musleh. Kowa. Anapa? Ngartè. Ngartè napa? Sesuai bân lakona. Maka, karena ini yang dititipkan memang. Khatibin nas ala qadri uqulihim. Berbicara dengan orang-orang sesuai dengan pemikiran bân lakona mereka itu. Alhamdulillah. Nyaman la satèya. Kobâsa cora' bâk lorga, ro. Artèna, anu, arè mon teppa' ka sè bermasalah kan, pas ngoca' lemmatèn, "Capo' bhunjong, capo' bhunjong. Marè bân mon satèya bân, marè bân, marè, marè bân." Huh, jhâ' mon èbâlâi ta' ngèdingngaghi. Huh, ma' pojhur Ki Musleh rabu kana. Capo' bhunjong, bhunjong. Bâdâ, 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 bâdâ. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo, san-bisan bisep. Sènga', Malaikatun ghilazun syidadun. Ada sifat lagi. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah durhaka kepada Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah pasti dilakukan. Lambâ' bâdâ penceramah terkenal, seppo tapè nyaman pidatona luar biasa, asmana almarhum Kiai Haji Abdus Sattar. Enga'. Kiai Sattar Lumajang. Enga' mbiyan. Dhâbuna Kiai Sattar, "Mon malaèkat èpakon nyabut nyabâ, nyabâ malolo sè ècabut, ta' mèrè-mèrè ka cang-kacang." Mon rèng dinna' soro nyabut kacang, rè-mèrè ka pohong. Mèrè ka tales, mèrè ka apa ko. Lah, jârèya, la kopa' polè, bâdâ polè. Coma ghenna', yo. Ko' la ngoca', ko' soro jhâ' odi. Taowan engko' polana bhânta bân arè, beb. Wè jhâ' odi. La dinna, makè ta' èkèdhing dhissa' jhâ'. Dhu, jhâ' penonton bâdâ è dinna'. Wè la dinna. Sè pentèng sabâgiyân co'-ngèco' ta'. Artinya apa? Yang kurang tuh sekarang amanah loh, Pak. Dapat dipercaya. Sekarang tuh amanah loh. Ketika dapat tugas, ini betul-betul amanah, profesional, itu sekarang. Sè ta' patè bâdâ, bhunten, bâk malarat. Wah, ghi' mèrè polè. Enjâ' sapa sè ajhuwâl laser ro kana'? Wah, ambu, Cong. Huh, la. Peddhi, èceppo' laser. Wes. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Amanah itu sulit loh, Pak. Bânnya' kaulâ bân sampèyan mempercayakan sesuatu kepada orang, tapi ternyata yang dipercaya itu tidak amanah. Betul? Èngghi, bân sarombân. Soro araos sabheddhu', kol 11 la molè. Rawan padahal kol 11, padahal ghi' ta' peddhung, la molè. Èsoro nèka, èsoro nèka, mon bâdâ juragana, alako ngono lho. Tadâ' juragana, ko'-roko'an. Bânnya' polè. Alhamdulillah, enjâ' ko' lebur bahan dhi kana'. Pidato ko' lebur, teppa' ngono lho, sèdhâ ro. Mara mèrè polè. Mèrè polè. Allah. Dhâddhi tokang jhâi'. Kaènna dâlâ èlang. Ta' lemmare. Bâdâ? Bâdâ polè. Aduh. Iyalah, bâdâ kabbhi rèya. Kita itu loh, kalau ikut sifat Nabi itu luar biasa loh, Bu. Sifat Nabi yang wajib dipercaya itu loh. Sifat yang wajib bagi Nabi, yang kita harus mempercayainya. Apa? Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Empa' bhâi la. Nèka sampèyan mon sampè' hafal dan diamalkan, sampèyan nèka dhâddhi orèng ghântheng, lho. Makè sampèyan nèka ta' patè raddhin sajâ ramowa, akhlak sampèyan ghântheng bân raddhin. Siddiq. Bânnè Siddiq dinna'. Nyamarè ta' polana ta' patè berpengaruh, jâ'. Bâdâ rèng anyama Salamet ètangkep polisi. Bâdâ nyama Ribut dâ' apa? Siddiq. Siddiq. Siddiq itu artinya jujur, Pak. Jujur itu sekarang sudah mulai sedikit, betul? Ah, ta' patè bâdâ, malah sè nèngka. Sènga' jujur-jujur. Dâ' kancana dhâggi' bân itu. Ya Allah. Bânnè sè nèngka, sènga' pajujur. Bânnè sè nèngka, sènga' jujur-jujur. Dhâddhi orèng ta' patè jujur. Bâdâ kalimat sè nèka. Ternyata, sè bâdâ kalimat nganèka. Dâri kè'-lakè' ko. Ternyata wanita itu lebih baik dibohongi daripada jujur, iku. Apa, Pak? Aduh. È budi ngoca' cocok, kana'. Bâdâ polè dinna' rèya. Dhâ'âr jhâjhân, kè. Rèng sampèyan molaè ghellâ' la asotawadhân molaè lebbhu-lebbhu. Jhâ' toro' sè bâbâ, ro. Kabbhi bâdâ ka rowa. Ngèco' kacang apa. Awo, jujur ini. Jujur itu dapat menyelamatkan kita, loh, Pak. Kita nèka makè fitnah dâ' remma mon jujur. Orèng nèka kan sè tako' ka orèng kan polana ta' jujur kan, tako' ètemmo. Bhender? Èngghi. Kan bâdâ orèng baru kata-kata kok. Ya sudah, silakan. Tangkap saya, ndak apa-apa, saya mau masuk. Tapi saya tidak berbuat apa-apa, jujur. Dhâddhi orèng-orèng sè abhânta tegghes-tegghes, ghungal-bângal, oke, mulana jujur, kan? Ya, mesti ta' jujur. Neng deh. Jhâ' ghâruwa kartu asnya bâdâ nèng orèng, ghuru. Ghânèka mon pas bâdâ capo' sèttong ghânèka capo' kèya. Ghuru la ta' patè abhânta, tuh. Nah, mangkana sampèyan jujur. Terutama, yuk, jaga kejujuran dalam keluarga. Dalam keluarga kejujuran, ana' ka eppa', eppa' ka ana', dan sebagainya. Ka ghuru, jaga kejujuran. Amanah dapat dipercaya, mari terrangaghi bân ghulâ. Tabligh, apa yang perlu disampaikan, tolong sampaikan. Menyampaikan apa? Menyampaikan kebenaran. Tapi menyampaikan kebenaran ada caranya, bânnè patheng-bârâtheng. Laonan, ro. Laonan. Ollè ta' jujur kèng ingin mendamaikan orang. Monggo. Mabârâ' bân matèmor ta' atokar mon ta' lem akoro. Jhâ' la sampè' 20 taon sè ta' nyapa. Polana sangkolan. Sangkolan can rèng roma padâ bân kato. Iyâ, nandinan rèng towa, ro. Ah, bâdâ orèng akan menjadi penengah kèng ta' jujur. Kèng terro mendamaikan. Monggo, silakan. Pas ngoca' ka matèmor. Ko' ta' rèng tatemmo bân alèn bâ'en, ro. Padahal ta' tatemmo, jhâ'. Apa, can? Iyâ, terro nyapa angèng tako' èko. Pas can sè kakan pangoca'. Iyâ, pokok dhâr-bhendhâr, dhu, pas engko' kèra-kèra napa, kèra-kèra macan, dhi', jhâ' engko' kakan. Jhâ' engko' padâ kalowar dâri rahim yang sama. La kabâlâ mon bângal soro ngadhep ko'. Sè, jhendhârân. Ha, capo' bân jhung. Entar ngalèn. Bân pagghun ta' nyapa bân kakan dhu, Lè'. Dhu, nyapa, adhi, jhâ' rèng cè' saran. Jhâ' ya' jhâlân sè ka tèmor lè totop, can. Ko' apa? Bâdâ kèya ngarana. Bâdâ, yâ. Jhâ' abhânta apa ko' rè kan? Apa kèng dâ' remma tang colo' satèya? Apa kèng cellat apa kèng? Saporana, Pak, saporana, Pak. Kèng empo ghulâ mon apidato la karjhâni kampo to' ngalto' ghâruwa. Kadhâng-kadhâng pangoca' orèng, kadhâng pangoca', "Sapa sè la'-bâlâ'ân sanèka kadhâ'?" Adâ'-adâ' sè ngabâlâ, Pak, kèng ghulâ abhânta. Èngghi jhâ' ghulâ ta' andi' niyatan napa. Wa' la nangès. Bâdâ remma, yu. Tobi', yu. Bâdâ sè sanèka. Wa' la jhâlân engko' sè ka tèmor lè totop. Arapa, can? Tao jhâ' rèng jârèya kèng kaka'. Mon kaka' dhibi' ro mapan. Kèng embuk, ro. Jhâ' rèng embuk ro rèng dâteng. Jhâ' pas kabbhi èkala'. Ngamok la, ètoror bân san. Jhâ' mon kaka' enjâ' ro, padâ nèser, jhâ' rèng kèng embuk sè jhâ' san. Wah, kalowar sè binèna alèn. Padâ helap rè. Yâ, bân jhâ' no-mano bân, Ka', bân jhâ' no-mano bân, bân makè alè' mon pas ètindhi malolo. La jhâ' mènta sapora. Wah, adhu, cobâna la kalowar. Cobâna la kalowar. Nas-panas, rèng binè' rè jhâ' nas-panas, lep-nyellep, ro. Pas akhèrra sè malècèk nè pas ngoca', "Pola dâ' iyâ pola, dhu nyaman dâ' temmo orèng ta' nyapa la 20 taon." "Iyâ, mon ghun neng-enneng malolo." "Iyâ, mon pola, ro. Ompama pas kakan bân jhâ' narèma, jhâ' bân mènta sapora." "Iyâ, tao mon dâ' iyâ." Yâ, capo' rè mon satèya. Iyâ, dâ' remma carana. Dâ' iyâ bhâi, iyâ. Mon bâdâ pa-apa, engko' tanggung jawab. Bânnè sambiyâ bân engko' ka romana kakan. Mon jhâ' no-mano, Ka'. Bâ, mayu. Iyâ, jhâ' rèng la marè dâssa la. La massa' parembhâghân. Yâ, akhèrra entar. Sala entar. Yâ, nyaman ongghu, Pa', sapora. Sapora, sapora. Nyaman, Pa'. Ih, nyapa? Ta' rèng abisana. San la akor 20, 30 taon ta' nyapa, kadhung nyapa, Pa', abisana. Mangkana, wahai rèng Kalui Baru Manis, embiyan mon lebur ka orèng jhâ' ta' santa', tako' dhâddhi mosona. Embiyan mon bâji' ka orèng jhâ' ta' santa', tako' dhâddhi kekasihnya. Mon bâdâ orèng akabin, pas ta' kabâccè'an, san satèya la andi' ana' lèma', pas dâ' remma, ro. Ma' mon ghi' mantan anyar, cora' acalana'an tello'. Satèya la lèma' ana'. San ètanya'aghi, "Bâ la andi' ana' lèma'?" "Ambu ra, todus, todus." "Jhâ' arapa bân ma' ghi' ta' bâccè'an?" "Ambu, yang lalu biar berlalu." Mangkana sè anèka, jhâ' ra-sara, jhâ'. Kala' sabiyasa bhâi. Pangoca' engko' mon bânnè bân rowa ta' kanca, mon bânnè rowa bân ta' kanca. La tokar, la keluar dari grup. La ghâbây grup anyar polè. Bhender, bhender, bhender. Nah, mangkèn nèka momentum Maulid Nabi. Yu'. Mangkèn nèka. Dimotori bân ca-kanca dhât-ngodâdhân nèka. GPS. Huh, mè' la nemmo bânnya' nèka GPS. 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 Dhâddhi mon mobil bâdâ GPS, ro makè kèco ètemmo. Èngghi, jhâ' bâdâ GPS. Dhâddhi lakèna empèyan sabâ GPS lebbâr, yu. Jhâ' neng-neng è roma dimma kan ètemmo, yu. Dep-keddeppan, yu. Apa? Ma' bâdâ è romana Jatem, rè. Oh, iyâ, kok. San la èentarè GPS jhâ' nodi. Ti, ti, ti. La temmo bu-dhâbuwân bân embu'en Jatem. GPS, dâ' carana? Ya tanya ka pemuda GPS, rèng bânnya' GPS ra. Ghulâ senneng mon bâdâ kèya dhât-ngodâdhân, dhât-ngodâdhân nèka kompak nganèka. Karena terus terang, mon kapanitiaan nè bâdâ ponapa nèka, mon pas èberri' dhât-ngodâdhân, sukses, è. Arapa? Jhâ' ta' tao ka sapa èpèntaè sombhângan bân dhât-ngodâdhân. Adâ', adâ' dus-todus. Makè tatemmo è jhâlân, Bang, ngoca', "Nyombhâng, Bâji, Bâji, nyombhâng, Bâji." Kok pangajiân, Bâji, bukan, mon bâgiyân seppona kan jaim, kan? Jaga image. Dhâddhi entar ka nèka todus, entar ka nèka todus. Mon teppo' dhât-ngodâdhân èghârâp. Pasar è pasar. Èghârâp. Bagus, bagus. Ayo, agam seragam celleng. Alhamdulillah, sip. Ghulâ ghi' buru èkonè'è ka hotel ngètèk. Wah, apa ma' leng-celleng kabbhi rèya? Lè sanggup patoghuna. Hotel ajâ seppen. Bung ngono, apa margo yang paling, bung ngono, anu kan, anu, sepi ro kan. Wih, Pak, wah, nyok buleng jeleng. Apa nih? Ternyata panitia yang siaga dan sigap karena untuk kesuksesan acara malam hari ini. Tepuk tangan untuk GPS ini. Empèyan terro onèng anapa ma' dhât-ngodâdhân nèka soro berri' peran. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Li'annahu araqqu af'idatan." Anak muda itu masih tipis hatinya. Labil, lo. Èajhâk apa bhâi endâ', lo. Shalawatan endâ'. Iyâ. Nyawer endâ'. Endâ' kabbhi mon dhât-ngodâdhân. Dhâddhi, mon èbimbing sareng kèyaè, sareng Kè Ansori, pas ghi' endâ' ètegghu' dhât-ngodâdhân. Kèng hebat Kè Ansori. Mon ta' pa'-teppa' ta' kètoro' bân dhât-ngodâdhân jâ. Mon ta' èwel-sewel bân dhât-ngodâdhân. Semangat tèngghi dhât-ngodâdhân. Kodhu rasional dhât-ngodâdhân. Mon ta' maso' akal, ta' ètoro' bân dhât-ngodâdhân. Mon bâdâ orèng dhi' ta' andi' pas aberri' amalan, ya' lancar rejhekkè, Cong, ta' kèra èbâca bân dhât-ngodâdhân, ya'. Na' ngoca', "Ma' ta' èbâca dhibi', Nom?" Ma' polo rèbu ghi' ngangko' bân-bân. Coma bâdâ ta' andi' apa sakalè, kowa. Dhât-ngodâdhân nganèka. Mangkana ngastètè. Tapi pemuda itu hebatnya apa? Kata Nabi, Saya itu diangkat menjadi nabi, siapa yang mendukung pertama kali? Adalah kelompok pemuda yang mendukung saya pertama kali. Dan justru yang menjadi penentang saya, kelompok orang-orang yang tua itu. "Wa innallaha arsalani basyira wa nadhira," dhâbuna Nabi Muhammad. "Fajalasani syabab wa khalafani syuyukh." Allah ketika mengutus saya menjadi basyir, menjadi nadhir, yang duduk dan mendukung saya adalah para pemuda, sedangkan yang menentang saya pada orang-orang tua itu. Maka oleh karena itu, saya titipkan pemuda itu, bimbing kepada kebaikan itu. Berarti masuk perhatian khusus sampèyan pemuda. Kèng pemuda ta' patè pemuda rowa, cora' rèya la marè akabin rowa. Pemuda lebek. Artèna pemuda memasuki masa tua rowa. Kèng ghun ngodâ'ân bân sè towa dâ' iyâ rowa. Tapè enjâ', lebur, lebur. Enga' masjid, mon tadâ' remmas, apa tadâ' remmas. Kapan remmas itu, Kiai, yang bisa berfungsi? Mon lè rehab ro masjid, dah. Lah, soro mènta sombhângan è jhâlân, makè motor lèbât langsung è tengnga padâ. Laonan, laonan. Mon pas sè nyiarraghi ro teppa' ka sè ngodâ, budhu. Bukka' rapet. Mon bâdâ jendela ta' èbukka' ro, bukka' rapet. Èghighiri makè sè andi' motor mon teppa' dâ-ngodâ. Tapè alhamdulillah, kèng ghulâ bâdâ sè tètèpa. Dâ' orèng Kalibaru Manis, nèng mosola Nurul Ulum. Jhâ' pamatèyaghi mosola ka'dinto, terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Kenapa? Karena salah satu yang menjadi sumber keselamatan dhisa ka'dinto adalah berjalannya guru-guru ngaji. Èngghi? Carana dâ' remma dukung, dukung dâri pèssè. Èngghi, atorè. Tapè sè palèng tèngghi dukungan adalah nyabâ' pottrana è ghâr-langghâr. Karna maghi bherri'na pèssè, Ustad, ta' kèra bisa jhâlân jhâ' mon dâ' morèd ro. Abhânta kadhibi'. Ha? Mangkana, pawossa. Sobung kè morèdda, ayo, ghâbây polè. Rèng dinna' daerah Cellep Kalibaru. Ayo, Pak. Ah, yah, paghi' ta' ngartè adâ' iyâ. Jhâ' la padâ towana kana'. Ayo, ta' napa. Bu, Ibu, jhâ' kasengka. Ngandung polè dhi. Sampèyan ngoca', "Lho, ma' nyoro ngandung." Eh, mon pahanana sampèyan hafal Qur'an kabbhi. Mon pahanan sampèyan hafal Qur'an kabbhi, wa jâwâb, "Lesso kè, ko'." Arèya. Jhâ' mon èbâlâi, yâ, acangnga' mon rèng binè'. Lesso kè. Hahaha, mon yo. Dâ' remma rèng lakè' soro nyarè rèng binè' apa, jân? Kadhâbuna Nabi, "Tazawwajul wadudal waluda." Nyarè orèng binè' yang penuh kasih sayang, nyarè orèng binè' sè merdhi. Ko'? Lesso. Eh, ayo, yo. Ghâbây napa, Pa'? Kè? Ngèssè'na ghuru ngajhi, ngèssè'na mosolla, ngèssè'na masjid, ngèssè'na madrasah, ngèssè'na pesantren, ngèssè'na lembaga-lembaga pendidikan. Bhâghus sampèyan niyat nga' ka'dinto. Anapa? Karena kaulâ bân sampèyan sebagai manusia sampè' mangkèn yang bermartabat gara-gara èlmo. Jhâ' sakèng tadâ' èlmo, ta' bisa nèng. Nabi Adam abâ'na kaulâ bân sampèyan nèka bisa bermartabat seperti saat ini karena andi' èlmo. Sampè' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi manossa terbaik, terbaik sampèyan nèka. Sih, mangkèn ler-meller. Terbaik. Sè terbaik, ler-meller. Mè' temmo kè, abâ' sè èjâwâb molaè ghellâ'. Jhâ' bâdâ kabbhi. Bâdâ kabbhi. Empèyan nèka dhâlân nè. Empèyan nè èparèngè fasilitas yang tidak diberikan oleh Allah kepada makhluk lain, loh. "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibati." Terakhir, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." "Walaqad karramna bani Adam." Sungguh Kami memuliakan anak-anak Adam itu, manusia, rèng Kalibaru Manis. "Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Aku sediakan alat transportasi, Baik di darat maupun di lautan. Pa'-tompa' sè bâdâ nèng è darat bân nèng laotan, ghuru dhin embiyan, ghuru, ah. Sè laèn ngampong. Pickup, ghuru, dhin rèng Kalibaru Manis, rowa. Sapè ro ngampong. Polana nompa' pickup, pas ngoca', "Nga' sapè, ko." Sala. Nga' sapè, sapè nga' orèng. Jhâ' dhin orèng, rowa. Orèng nga' sapè. Bânnèyan, Bu. Ta' setuju, jhâ'. Mangkana muslimatan-muslimatan nèka, kan kadhâng bânnya' muslimatan kanto, kan? Noro' muslimatan nèka, muslimatan nèka, pangajiân nèka, pangajiân nèka. Agam seragam, setuju kaulâ, Pak. Anapa? Pickup mellè ta' taporop. Kadhâng-kadhâng mon bu-ibu sè wa-towa ro kadhâng la ta' tao plat nomer, kor la bâdâ apa longghâ ka attas, gitu. Ya, rombongan Kalibaru Manis. Pak, yang kok rèng Glenmore lobâr. Ya, jauh, Pak. Nyambi laser bân, Cong. Sonnat bi' ko' bân. Enjâ', ta' nyambi laser bân. Nyambi laser, enjâ'. Nyuting bân. Mara la, syuting. Kor jhâ' rong-ngerong ko'. Kèyaè nè laser molaè ghellâ'. Wah, ya, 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 dâteng polè laser, wah, wah. Wah, wah, jhâng-manjhâng orèng, wah. Wah, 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 jhâng-manjhâng orèng. Ya, non bung-gelembungan, wah, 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 jhâng-manjhâng. Wah, wah, wah. È dimma eppa'na bân embu'na, ma' ta' èjâgâ rowa, iyâ. Wes. Lanjut, ghi. "Wa hamalnakum fil barri wal bahr." Bâdâ polè. "Wa razaqnakum minat thayyibat." Dan kami beri rezeki mereka dari yang baik-baik. Padâ dâunna, kèng mon sè èkakan rèng Kalibaru man-nyaman. Padâ dâunna, sapè dâun ghi sè èkakan. Kaulâ bân sampèyan dâun iyâ, betul. Kèng dâunna sè pan-mapan man-nyaman èmessa'. Masa' sapè pas ngakana tumès kangkong dâ' iyâ? Apa kan iyâ, kan? Masa' iyâ pas usaha mokka' bârung khusus sapè. Iyâ, kan? Heeh. Masa' maè padâ akibat? Ta' padâ, kakanna mereka mentah, kita dimasak. Bahkan mereka kita makan. È dimma bâdâ orèng èkakan sapè? Mangkana kaulâ sampèyan mon bâdâ orèng nèng è bârung rowa, mon soro ajâgâ rowa papènter, jhâ' bân-sorombân mon atanya. Kadhâng orèng èpadhâddhi sapè, èpadhâddhi ajâm, sampèyan ayam. Sampèyan lele. Ya Allah, la obâ kabbhi, ya kan. Sampèyan sate. Aduh. Sampèyan geprek. Adâ' la tètè, tètè. Dhâddhi can ko' arè mon terros dâ' iyâ rung-bârung, rè dhâddhi kebbhun binatang rè can ko'. Ana jhâ' tanya, "Sampèyan mau makan apa, Pak?" Kan dâ' iyâ kan nyaman. "Sampèyan ayam." Iyâ, kèng. Mon ghulâ tanya'aghi kan, "Sampèyan Musleh?" Dâ' iyâ. Apa? Apa? Mangkana mon bâdâ tatangghâ empèyan ngoca'è empèyan patè', jhâ' ghel-pegghel empèyan bânnè patè'. Patè' korang ajhâr, neng-enneng empèyan. Pas bâdâ orèng, "Bâh, bân ma' ta' pegghel?" Apa jhâ' kèng pegghel ka patè' bânnè ka engko'? Ketika Nabi Muhammad dicaci maki oleh istri pamannya, Ummu Jamil namanya. Dicaci maki. Muhammad, Nabi Muhammad, ini kan Muhammad, orang yang dipuji. Dirubah nama menjadi Muzammam, orang yang dicaci maki. Terus kemudian banyak melapor kepada Nabi Muhammad, "Jenengan dirubah loh namanya, bukan Muhammad, Muzammam." Apa katanya Nabi Muhammad? "Yashtimuna Muzammama, wa yal'anuna Muzammama, wa ana Muhammad." Yang dicaci maki itu bukan saya, yang dilaknat bukan saya. Muzammam, sedangkan saya Muhammad. Nama saya ndak berubah sampai saat ini. Bâdâ sè ca'-ngoca'è lebur, "Tèkos jârèya, kocèng jârèya." Ya kan Tom and Jerry jârèya. "Tèkos jârèya, kocèng jârèya." Apa Tom and Jerry? Ajârèya film la keluar, bânnè nèng è TV berarti keluar ke masyarakat. Bhuju' rèng mon orèng, yo mon pegghel so' ta' maso' akal lo bhânten. Mau ditaruh mana muka saya? Ya pagghun. Ya masa apa katoju' ennè? Rèng pèpè' maghi èlo. Matana sapa bowang jhâlâthong? È dimma bâdâ mata bowang jhâlâthong? Alhamdulillah, la molaè ngartè, yâ. Pangoca', berarti tang bhânta ro salbut kabbhi, yâ, yâ. Salbut, salbut. Mangkana ambu, ma' pojhur ngonjhâng Musleh, rè. Jhâ' anu la ta' ngartè sakalè, jhâ'. Sie. Ana ghulâ ghu onjhâng polè. Kor bâdâ. Mon tadâ' la. Lanjut. Apa jhâ' jut lanjut, dâ' dulè bârâmpa la? Hah? Sajam lebbi. Boh, sajam lebbi la. Sapa ngoca' 5 mennit jârèya? Jam apa bân, Bu? Palèng akhèr. Sè palèng akhèr. Neng jhâ' ro-noro apa can pemain, penonton? Wes. Neng, neng. Apaan, Bu Nyai? Apa, Bu Nyai? Sanèka, kaulâ bân empèyan nèka, yâ la bâli polè ghi' buru dâ' emma rèya. Ma' sab-sab bân, dong. Kaulâ mangkèn nèka bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan, ta' ghi? Mbak, Bu, pesantren ini mangkèn parappa'na rajâ musibah. Ghi kan? Bahkan mangkèn terbaru ada salah satu pesantren tertua di Indonesia. Saya baca tadi itu berdirinya tahun 1700 sekian. Bahkan kiai sepuhnya itu dulu adalah salah satu kiai yang diberi salam oleh Nabi Muhammad secara langsung. Dititipkan salam itu kepada Syekhona Khalil Bangkalan. Jadi, Kiai Syekhona Khalil ini ketika berada di Raudhah, melihat Nabi Muhammad. Wallahu a'lam, kaulâ padâ ta' kajeppo', apa lewat mimpi atau yaqdhatan. Karena lewat mimpi bisa, yaqdhatan juga bisa. Karena ini sama-sama ada hadisnya. Kalau Nabi menjelaskan, "Siapa yang melihat saya dalam mimpi, itu saya, karena setan tidak bisa menyerupai saya." Hadis itu. Terus kemudian, melihat Nabi secara yaqdhah juga bisa, karena Nabi pernah dalam hadis menjelaskan, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqdhah." Siapa yang melihat saya dalam tidur akan melihat saya ndak usah tidur. Maka ketika ada ulama terdahulu pernah menyatakan, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin, ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Andaikan Nabi Muhammad tidak terlihat di mataku saja, sekejap saja tidak terlihat, saya bukan orang Islam. Jadi 24 jam bisa melihat Nabi. Allahu Akbar. Dinah jhâ' ro-nèro, mon bâ'-abâ'ân kan bukan melihat Nabi. Sè segghut rèya, ya, tempa' ap-sa'ap jadi. Seorang wali besar yang kita sudah tidak meragukan, yaitu Syekhona Khalil. Karena Syekhona Khalil ini bukan hanya beliau yang wali, tapi bisa mencetak kaderisasi wali, karena santri-santrinya wali-wali. Ya, wali-wali. Termasuk di Banyuwangi juga ada santri sepuhnya juga menjadi wali. Nah, katanya di Raudhah ini melihat Nabi. Agak lama beliau melihat Nabi dan ternyata Nabi Muhammad menitipkan salam sama Kiai Khazin. Dicari di Sidoarjo nèka ca'èpon, ghun toron dâri kapal, mangkèn pèra', pèra' kan mangkèn kan? Syekhona Khalil dâri Mekah, haji, ka'dinto pas èsarè. Macem-macem mencari Khazin itu. Ada yang bilang, "Oh, Khazin tukang cokor, Ki." "Khazin tukang ini, tukang ini." Ada. Ah, mangkèn orèng sudah sepuh, penampilannya sederhana. Beliau tuh nyapo, po-sapoan di bilik-bilik pesantren, tapi pesantrennya tidak besar masih dulu. Ada sekian kotaan katanya. Terus kemudian Syekhona Khalil tanya kepada beliau, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ingin tahu, ingin tanya, apa sampean kenal dengan Khazin?" "Oh, Khazin di sini banyak," kata beliau. "Tapi kalau Khazin yang dititipi salam oleh Rasulullah kepada sampean, saya," katanya. Allah. Berarti sinyal iyâ santa'an bân HP mon rèng Tamban. Dhâddhi langsung Syaikhona Kholil nyèyom tanang ajâ pon Kakè Husin. Oleh karena itu, dari cerita ini, maka berhati-hatilah berkomentar tentang Pondok Pesantren Al-Khoziny. Karena ini adalah pesantrennya para wali. Ngastètè, walaupun kemarin ada musibah besar seperti itu, ayo doakan saos malè abâ' mèlo barokana. Jangan dikomentari macam-macam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dâri bânnya'na musibah yang terjadi di pesantren, yuk doakan pesantren-pesantren sè bâdâ nèka dâri pasalamet bân Allah. Dâri santrèna salamet, terus kemudian kiainya juga selamat. Kita bersama malar moghâ mèlo barokana. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Èngghi pamarè pidato ghâllu. Mènta aèng marèna. Apidato ghâllu, marèna du'a, pas mènta aèng khusus. Èngghi, pas mènta aèng kabbhi ro-nèro. Sè jeddhing usaha nyambi ka kanto kabbhi. Èngghi tèngghâl marèna, nang-tennang. Bâdâ kennengnganna kèya, makè rèng mènta aèng. Èngghi. Sèra du'ana nèka. Marhaban lastarè kan pon nèka. Manèka adâ' acara polè. Langsung du'a. Oh, ini mayu. Ya, mara papolong. Torè sè adu'a, yu. Sokon sè ngonjhur jiyâ pelkon, ma' bâdâ rèng adu'a jhur-ngonjhur dâ' iyâ, yu. Ya, mon, Pak. Bang, ngoca' ngoronyo, kè. Makè lakèyan sè ngoca' ngoronyo dâ' iyâ. Kè, mon ta' patè sabbhâr. Jhur-ngonjhur, ya, tenang, tenang. Aduh, ya, pelkot ongghu, kan. Ampon, mon sedheng kondhâng, la, jhâ' pelkot. Ampon, labu sampèyan marèna. Dhâddhina terros, kondhâng-kondhâng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabihi salikina linahjihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatihi, wasturna bidzaili hurmatihi, wansyurna ghadan fi zumratihi, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatihi, wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.